Bai, tini chwng oro Khutumara kami o chini takhuk Nirud Debbarma, hai khe bo village ni chairman, tabuk chini je apatoto je monitoring committee ni chairman, bini nogo miya horo, mane tini je thanai hor, o horo prai 9ta khe 9:30, bo haio borok niji chwng khna, oro phai khna bai borok bo thuya kho, o phai jora o bum khitarwi kwlang thangkha. Je bini nok o bum khitarmani motamoti idea hwnkhe kisa kuthuk hai tongmani bagwi ayang tei khitar khna chini idea abo tin saka o kwlaimani bagwi perliya. Hwnkhe aboni bagwi tini aiwi chwng thik sai mankha je nok ni bini chini takhuk Nirani sajwk. Bo swtwina hinwi ongkhorkha hwnkhe aro bum nukha. Bum nukhe bobo siya bum no khosoi twi phaikha. Twi phaikha hwnkhe aro saimang olo nogo tamo hinwi buphano swngbaikha bum. Abo hai khe sai malaima hwnkhe chwng police rokno khobor rwui abo bum no police rok twlangwi thangkha. Oboni bagwi chwng sai mano o jaga o obo jara je samung sitra khainai rok. Borokni je bongni je family no mokol, mane kena tongo. Hai khe bongni upore kuno byaktigoto sutrota hai rok tong mano, hai khe bo je khoroksa chairman wngwi samung khai tini bono borokni bwkhano mote khlai yani bagwi no borok chajakya rok wngwi mano. Oboni bagwi chini je idea hwnkhe oro chwng swrai swrai obo kaisa themrang hai khe samung sitra khainai rok borokno khlai khna. Obo hai khe chini darna khlai chwng tabuk. Obo hai khe area o tabuk jotono kiri kora hai wnglai tongo, karon obo bumtwi semi o bum tabuk chwng police rok je identify khlaimani pore se chwng saimani borokni yago chwng already bum yapharwi rohorlaikha. Oboni bagwi chwng tini phungo khobor mani o jaga chwng visit khlaio. Ani logi tongo oro chini Khumulwng sub zone ni chairman Kripesh Debbarma, omo hai chini Mandai, chini district tai block committee ni leader rok tongo, area ni joto borok rok tongo ne, chwng omo hai khe phaiwi joto no naiphimani thik thik no obo bum tar bai rapjak, obo hai kheno chwng tabuk thana ri rok. Kunu sondeho rok tong borok rokno sabo khaikha abo hai. Nukya oi to chwng kebono sondeho to khlai maya. Tabuk obo hai khe tamo uansugwi khalai kabo saima chwng nukya oi chwng je borokno chwng oko khai phano chwng abo onuman hai khe rok chwng saimaya. Tamo khe chwng o jaga o tabuk swk jora chwng je malik ni kok tei malik ni kok sao no chwng abo borok ni tini kunu bo mai samung abo saimaya tamo khe chwng oro mankha chwng tabuk swk jora khai obo kaisa party ni hai khe bo chairmanship khlaimani abono birodhi tangwi no bo khlai. Chwng iko thanani thike khobor mankha, Niru Debbarma nogo bum kaisa kai tongjak hinwi. Hai obo khobor mani chwng tok phaikha, hai iko bum chwng twi rwi tabuk.